Мары непэ тызтегущыӏэрэ Нэгъуцу Юсыф Суади пштэмэ, гъэнэфэгъэ екӏолӏакӏэ фыуиӏэу, непэрэ гупшысэм утетэу, ӏофэу зыхэтыгъэм гупшысэу фыриӏагъэр тэрэза хьаумэ мытэрэза пӏоныр къины. Зымкӏэ илъэпкъы фэлэжьэнэу Турциеу къызэрыхъухьагъэр къыбгыни, ихэку анэ къыфигъэзэжьыгъ. Лъэпкъ зэхашӏэ ӏофэу зыхэтыгъэм фэшъыпкъагъ, хьалэлэу фэлэжьагъ. Ежь ыгу риубытэгъэ гупшысэм ыпсэ фигъэӏылъыгъ. Джары тэ непэ мы программэ зыгъэхьазырыгъэхэмкӏэ тызэрегупшысагъэр. Ау тыушъэфрэп, къаӏоу зэхэтхыгъ, лъэхъанэу зыхэтыгъэм, тикъэралыгъо изэблэхъугъэм тефагъэм, Совет хабзэм фэбанэрэ цӏыфхэр Нэгъуцу Юсыфы иеплъыкӏэ дырамыгъаштэу зэрэпэуцугъагъэхэр. Непэ нэси а зэпэуцуакӏэр узэрэнэсэу, тыгъуасэ хъугъэм фэдэу къыпщагъэхъу. Непэ зигугъу тшӏырэ Нэгъуцу Юсыф Сахьидэ мы лӏэшӏэгъоу зигугъу къэтшӏырэм анахь къыхэщырэ цӏыфхэмэ, цӏыф гъэсагъэу къыхэщхэрэмэ ащыщыгъ. Тыркуем къыщыхъугъэу минрэ шъибгъурэ ирэ илъэсым Стамбул щызэхэщэгъэ зэдэӏэпыӏэжь хасэм анахь чанэу хэлажьэрэмэ ащыщыгъ. Адыгэхэу а лъэхъаным гъэсэгъэ гъэсэныгъэ зыгъотыгъэхэу лъэпкъ гупшысэ зиӏэхэр зэкъоуцохи, а хасэр зэхащэгъагъ. Ыкӏи анахь пшъэрылъ шъхьаӏэу, анахь гупшысэ лъапӏэу яӏагъэр адыгэ лъэпкъым гъэсэныгъэ рагъэгъотыныр арыгъэ. Етӏани гъэшӏэгъонэу щытыгъ а лъэхъаныр Тыркуем имызакъоу ӏэкӏыб хъугъэ адыгэхэмэ ягупшысэ къызэрэущыгъэм имызакъоу, мыкӏэ тэ тишъолъыркӏи, адыгэ шъолъырымкӏи адыгэу къинэжьыгъэхэм, Урыс-Кавказ заом ыуж къинагъэхэм а гупшысэ дэдэр къафэущыгъэу щытыгъ. Хэт щыщ ар пӏоу укӏэупчӏэмэ, Нэгъуцу Юсыф ятэ Хьасан. Хьасаныр, Нэгъуцу Хьасаныр Агуе дэсыгъ. Мы зэошхоу Кавказ, Урыс-Кавказ зэошхоу кӏуагъэм заухым цӏыф цӏыф жъугъэхэр рафыжьы зэхъум, ахэмэ ахэтэу Хьасанэри Тыркум кӏожьыгъагъэ. Тыркум къыщыхъугъ Нэгъуцу Сахьидэр. Тыркум къыщыхъуи, ащ еджэпӏэ, гурыт еджапӏэри къыщиухыгъ, ащ ыужыкӏэ етӏани ныбжьыкӏ нахь мышӏэми, ыпшъэрэ шӏэныгъэу тӏу зэригъэгъотыгъэу щытыгъ. Журналистэу цӏэрыӏоу Тыркум исыгъэхэм зыкӏэ ащыщыгъ. Журналистэу лажьэзэ къыдиухыжьыгъ юридическэ шӏэныгъэ зэригъэгъоти, юристэу етӏанэ ӏоф ышӏэуи ӏоф тӏэкӏу щишӏагъ Тыркум. Гъуазэ зыфаӏорэ газетэу къыдэкӏыщтыгъэ къыдэкӏыщтыгъэм Адыгэ Хасэм къыдигъэкӏыщтыгъэм ӏэшъхьэтеты фашӏыгъагъ. Ежь дэгъоу зэрытхэрэ адыгабзэм зэрыфэӏазэм пае адвокат ыкӏи юристэу щытыгъ шъхьам, мыдрэ адыгагъэ, адыгэ хабзэхэм хэшӏыкӏыныгъэшхо иӏэти, редакторэу фашӏыти, редакторэуи заулэрэ лэжьагъэ. А шӏушӏэ хасэу, зэдэӏэпыӏэжь хасэу Тыркуем щызэхэщэгъагъэм нэбгырипшӏ, нэбгырэ пшӏыӏуз апэрэ къэкӏогъоу къыгъэкӏогъагъ минрэ шъибгъурэ пшӏырэ илъэсым. Ары кӏо тхылъхэм къызэратхыжьырэр. Зы илъэс илъэситӏукӏэ тыхэукъонкӏи хъун. А къыгъэкӏогъагъэхэм сыд пшъэрылъэу яӏагъэр? Джа къызэрэсӏуагъэу гъэсэныгъэ еджэныгъэм лъэпкъыр къыфэӏэтыгъэныр арыгъэ ыкӏи чылибгъумэ, адыгэ шъолъырым ит чылибгъумэ еджапӏэхэр къащызэӏуахыгъэх адыгабзэкӏэ щеджэнхэу. Ащ лъэшэу мэхьанэшхо иӏэу щытыгъ, сыда пӏомэ Къурӏаным фырагъаджэхэу зы лъэныкъомкӏэ медрысэм ыкӏи ятӏонэрэбгъумкӏэ лъэпкъым ыбзэкӏэ еджэн ылъэкӏынэу амал ыгъотыгъагъ. Революциер джыри къэсыгъагъэп. Илъэс зытфызых фэдиз джыри щыӏагъ, а гупшысэм ыгъэгумэкӏхэу лъэпкъыр ащ а гупшысэм къызекӏум, ежь-ежьэу гъэсэныгъэ иӏэн зэрэфаемрэ тхэкӏэ-еджакӏэ зэришӏэн фаемрэ къызыгурэӏом. Ыкӏи нэбгырипшӏэу къэнагъэр чылэ-чылэу атегощагъэхэу, чылэ пэпчъ, джа къызэрэсӏуагъэу, чылибгъумэ еджапӏэхэр къащызэӏуахыгъагъэх. Етӏанэ ахэмэ къыздахьыгъагъ шъэ пчъагъэ хъухэу хьисапыр. Элфыбэ зыфиӏорэ адыгабзэкӏэ тхыгъэу, етӏанэ пегъэмбармэ яхьылӏэгъэ къэбархэр адыгабзэкӏэ тхыгъэхэу, джеографие ыӏоу географием ехьылӏагъэу ахэри зэкӏэ адыгабзэкӏэ тхыгъэхэу, арап шрифтым тетэу арап алфавитыр агъэфедэшъи адыгабзэкӏэ зэхагъэуцуагъэу щытыгъ. А купмэ къыздахьыгъагъ джа фэдизэу тхылъишъэ пчъагъэ. Нэгъуцу Сухьат Юсыф. Илъэс щэкӏырэ плӏырэ ныбжьыгъ. Ацӏэхэр, лъэкъуацӏэхэр, ныбжьэу яӏахэр къызэраӏорэмкӏэ сэ згъэунэфыгъэ илъэс щэкӏырэ плӏырэ ныбжьыгъ моджэ къызекӏым. Апшъэрэ гъэсэныгъэр иӏэу, юридическэ факультетыр къыухыгъэу, юридическэ факультетым щеджэзэ гъэзетэу Гъуаз зыфиӏорэм редакторэу фашӏыгъагъ. А къыгъэлъагъорэр кӏэлэ чанэу лъэпкъ ӏофым иӏоф лъэшэу хэлажьэу зэрэщытыр ары. Еджакӏор редакторэу гъэзетым фашӏыгъ. Мы къызекӏым кӏэлэегъэджэн ӏофыр ышӏэзэ революцие къэхъугъ. Революцие къызэхъум джа революцием хэщагъэ хъуи, революционнэ банэм хэтэу чылэ дэхьэ-дэкӏэу къекӏокӏызэ, ошӏа гупшысэу яӏагъэр сыд ӏо фаеми урысых ахэр гъусэ революцие зышӏыщтыгъэхэр ау адыгэмэ тхьамыкӏагъо къяхъулӏагъ зэкӏэ къязышӏагъэр урысых, а урысыхэм пэчъахьэр тырадзын агу хэлъ. Пэчъахьэр абэ къытэзышӏагъэр джа пэчъахьэу тырадзытымкӏэ гъусэ афэхъунхэу. Пропагандэм инэу зыригъэушъомбгъоу чылэ дэхьэ-дэкӏэу Юсыф къекӏокӏыщтыгъ. Хэлэжьагъ инэу. Етӏанэ исполкомэу, Горскэ исполкомэу зэхащагъэм хэтыщтыгъ. ӏофыгъо гъэнэфагъэхэмкӏэ докладхэр язэхэсыгъохэм къыщишӏыгъэх. Ары шъхьамкӏэрэ автономие щыӏэнэу зежьэм мы адыгэ шъолъыр тӏэкӏоу къатынэу зыфаӏорэр ыгъэразэщтыгъэп. Юсыф зыфэягъэр Тӏуапсэ икъэлэ шъхьаӏэу адыгэ чӏыгужъэу Пшызэ мыдрабгъукӏэ къызэпырыдзыгъэ зэкӏэ зы хэку ышӏынышъ, Тыркум щыпсэурэ е нэмыкӏ къэралыгъохэм ащыпсэурэ адыгэхэр къэщэжьыгъэным пылъыгъ. Тӏуапсэ тикъэлэ шъхьаӏэу адыгэ лъэпкъым къэралыгъо гъэнэфагъэ иӏэу хъуным пылъыгъ. Ащ фэдэу ӏоф зэришӏэрэм пае Агуе дэсыгъ ащыгъум илъапсэкӏэ Агуе щаубыти, Сыбыры ращи илъэс заулэрэ къэтыгъ. Рафыгъэхэр къагъэзэжьыншъы, хэкужъым къекӏужьын. Ежьыр шапсыгъэти, а шапсыгъэ чӏыгужъым рафыгъэ шапсыгъэ мин пчъагъэм къагъэзэжьыншъы, зы республикэ, зы район, сэшӏа, зы чӏыпӏэ хъужьынхэу а шапсыгъэхэр ары зэрегупшысэщтыгъэр Нэгъуцу Юсыф. Ащ лъэпсэшхо иӏагъ. Гупшысэм лъэпсэшхо иӏагъ, ау зэрэлъыкӏотагъэр, зэрэлъыкӏотагъэр мары къэтлъэгъужьыгъ. Ежь Юсыф зэрегупшысагъэм фэдэуи а ӏофыр зэшӏохыгъэ хъугъэп. Тэ тшӏошӏыщтыгъэр Сыбыры ращыгъэмэ ащыгъум къыщыкӏодыгъэу, ащ иӏофи щиухыгъэу арыгъэ. Ау мыщ дэс летчик лъэшэу Отечественнэ зэошхом пхъашэу хэлэжьагъэу Нэгъуцу Мухътарэ. Мухътарэ сеупчӏыгъ, мы фэдэу Нэгъуцу горэм игугъу ашӏэу зэхэпхыгъа зысэӏом, ар тэ тадэжь исыгъэбэгъуа? Сыдигъо минрэ шъибгъурэ тӏокӏырэ блырэхэм адэжь. Тӏокӏырэ блырэм исына сӏуагъэ, тӏокӏырэ илъэсхэм, тӏокӏырэ тӏурэ илъэсхэм адэжь аукӏыгъэ фэдэу аӏо зэхэсхыгъэ зысэӏом, хьау ыӏуагъ, Агуе зыщаубытым къэти, илъэса, илъэситӏуа къэти, къыгъэзэжьи, етӏанэ Афыпсыпэ къэкӏожьышъ, тэ тадэжьы исыгъ ыӏуагъ. Джахэмади исы зэхъум къыринагъэу, Агуе щыригъэжьэгъагъэу мары ӏэпэрытхэ тетрадь тхылъ псау фэдэу. Нэгъуцу Юсыф Суадэ къыкӏэныгъэ ӏэпэрытхыр ары мы темэм тытезыщагъэр. Ар гуманитар шӏэныгъэм апылъ институты иархивы хэлъ, илъэсий фэдиз хъугъэ ар къызагъотыжьыгъэр. Непэ гущыӏэгъу къытфэхъугъэхэу лъытэныгъэ зыфэтшӏырэ шӏэныгъэлэжьхэр арых асатиркӏэ Нэгъуцу Юсыф зэджагъэ ӏэпэрытхым апэ тегущыӏагъэхэр, тхыгъэм тефэрэ уасэ фэзышӏи, тилъэпкъ. Зэхэтыкӏэкӏи, етӏанэ дэт едзыгъохэмкӏи угу къегъэкӏыжьы Нэгумэ Шорэ ытхыгъэ тхыдэу Адыгэ народым итхыд зыфиӏорэр. Упчӏабэ къыщеӏэты мы тхылъым Нэгъуцум. Апэ дэдэ къызтегущыӏэрэр хэт щыщ адыгэхэр еӏошъы къырегъажьэшъы, Адыгэхэр къызтекӏыгъэхэр, адыгэхэр лъэпкъэу зэрэзэхэгъэуцогъэ шӏыкӏэр, адыгэхэр лъэпкъ-лъэпкъэу зэрыгощыгъэ шӏыкӏэр, ащ нэпэмыкӏэу адыгэхэм псэукӏэ къэкӏуапӏэу зэрахьэщтыгъэр, мэкъумэщышӏэм щыщ щыщ сэнэхьатхэр дэгъу дэдэу зэрэзэрахьэщтыгъэри, сыди чӏыгулэжьын пӏоми, пхъэшъхьэ-мышъхьэ къэгъэкӏын пӏоми, шыхъун пӏоми, нэпэмыкӏ былым хъун пӏоми, ахэмэ яшъыпкъэу ыкӏи фэӏэпэӏасэхэу зэрэпылъыгъэхэр дэхэ дэдэу къыретхыкӏы Нэгъуцум. Ащ нэпэмыкӏэу Нэгъуцум къеӏуатэх мы адыгэ шъолъырым хъугъэ-шӏагъэу къихъухьагъэхэр. Заоу, заоу щырекӏокӏыгъэхэм арыгъунэу, лӏыхъужъэу ащ лӏыхъужъэу зыкъэзгъэлъэгъуагъэхэри хэтэу къегъэлъагъох. Мы Бзыикъо заор зэрекӏокӏыгъэр, Ощнэӏу заор зэрекӏокӏыгъэр, Хьакӏуцу заор зэреӏокӏыгъэр. ӏэпэрытхым чылэ тӏысыкӏэри, етӏанэ унэ шӏыкӏэри, адыгэ унэ шӏыкӏэри, унэгъо зэхэтыкӏэри, адыгэ шэн-хабзэхэри, етӏанэ тхыдэжъхэри, ӏорыӏуатэхэри лъэшэу узӏэпищэу къеӏуатэ. Ащ ыӏорэр сыд? Зэошхор екӏокӏы, Адыжьым Кавказ, Урыс-Кавказ заор екӏокӏыщтыгъ. А щынэгъошхоу адыгэм къашъхьащыуцуагъэ щынэгъошхом зыч-зыпчэгъоу пэуцужьынхэм ычӏыпӏэкӏэ ежьхэр зэрэзэожьырэм ыгу къефызы Нэгъуцум. Кӏэу ӏэпэрытхым къыщиӏатхэрэр нэпэмыкӏ шӏэныгъэлэжьхэм къаӏэтыгъэп пӏонэу щытэп. Нэпэмыкӏ нэпэмыкӏ шӏэныгъэлэжьхэри ахэм къатегущыӏагъ. А Нэгъумэ Шорэ дэдэри, адрэ Хъанджэрыий, адрэ Адилгерей, Кешеври сыди ахэм къатегущыӏагъ. Ау мы мы мэхьанэшхо иӏэу кӏэтлъытэрэр иеплъыкӏэ, еплъыкӏэу а зэкӏэми мы Нэгъуцум афыриӏэр тӏэкӏу адрэхэм атекӏы. Ащ аущтэу егощых адыгэхэр, тӏо зэтыреутых. Ызыныкъо демократическэу, ызыныкъо аристократическэу. Ау ар кӏэп, нэпэмыкӏ шӏэныгъэлэжьхэми ар хагъэунэфыкӏыгъ. Ау кӏэу мы къыригъэгъусэрэр Нэгъуцум. Джа джащтэу зэригощырэм нэмыкӏэу ай къыдырегъэгъусэжьы тэ демократическ зыфатӏохэрэр Конфедеративнэу гъэпсыгъэу, адрэ аристократическэ зыфатӏохэрэм зыфатӏохэрэр федеративнэу гъэпсыгъэу щытыгъэх еӏошъы, къеӏо, ӏэпэрытхым къыщеӏо Нэгъуцум. Ай бэмэ уарегъэгушыпсы. Итӏани гъэшӏэгъон дэдэу ащ къыкӏигъэгъужьырэр, Нэгъуцум къыкӏигъэгъужьырэр, адыгэ унагъори зыгорэ щытэу конфедеративнэу гъэпсыгъэу еӏошъы, ари къырегъэгъусэжьы. Нэгъуцум Нэгъуцум адыгэхэр гъэшӏэгъонэу егощых, тӏо зэтыреутых. Ызыныкъо адыгэ шъыпкъэх еӏо, адыгэх еӏо. Адыгэ шъыпкъ ыӏорэп, кӏо сэ шъыпкъэр къезгъэгъусагъ. Адыгэх еӏо. Адрэхэр агъучӏыпсых еӏо. Тӏо егощых. Агъучӏыпсэ гущыӏэм къикӏырэр тащыщ джыми джыри зыми зэригъэшӏагъэп, ыуж тэфау, кӏо къэдгъотынщтын къэдгъотынэу тэгугъэ ыкӏи Агъучӏыпс зыфиӏохэрэр, шапсыгъэхэр, нэтхъуаехэр, ӏубыххэр. Джахэм Агъучӏыпсэкӏэ яджэ. Адрэ Бжъэдыгъу, Кӏэмгуй, Хьатикъуай, етӏанэ Кӏэмгуй, Еджэркъуай, Мамхыгъ зыфэпӏощтхэ беслъэнейхэри, къэрбэтаехэри ахэтэу ахэр ятӏонэрэ купым хегъахьэх. Ятӏонэрэ купым адыгэх еӏошъы яджэ. Тхэкӏо къодыеу щытыгъэп. Адыгэ лъэпкъым лъэшэу лъэшэу инэу фэлажьэщтыгъ. Мары ежь зыми фэмыныкъоу Тыркум щыпсэущтыгъ ар. Ахъщэу къыгъахъэри бэдэдагъ. Ау илъэпкъэгъу илъэпкъэгъухэм афэгумэкӏэу, мы шъолъырым, хэкужъым къинагъэхэмэ зыгорэ щытэу садэӏэпыӏэн ыӏошъи, а игъусэхэр, джа къызэраӏуагъэм фэдэу, игъусэхэр гъусэхэр иӏэу къакӏуи, мыщ хэлэжьагъ. Класс зэбэныныгъэу мы тишъолъыр рекӏокӏыгъэми сыдми ахэлэжьагъ. Революционерэу алъытэщтыгъ. Бэрэ ӏоф ышӏагъ Хьахъуратэм годзагъэу, игуадзэу ыкӏи зэзэгъхэу бэрэ ӏоф ашӏагъ. Етӏанэ тӏэкӏу зэшӏокӏодынхэу хъугъэ. Сыда пӏомэ джа Совет хабзэм къыдихыгъэ къыдихыгъэ шъхьафитыныгъэм шъхьафитыныгъэр зэрэзэбгъэфедэщтыр зэрэзэфедэщтыр мыдрэм нэпэмыкӏэу къыгурыӏощтыгъ. Адыгэхэм яфедэ къыхигъэкӏынэу пылъыгъ мыдрэм. Адрэ Хьахъуратэр, революционер нэпэмыкӏхэр зыфэягъэхэр джа Совет хабзэр тыдэкӏи зэрэщагъэуцугъэм фэдэу тишъолъыри а ӏофтхьабзэхэр щекӏокӏынхэу ары. Ащ къыхэкӏыкӏэ тӏэкӏу нэбгъуджыкӏэ еплъхэу рагъажьэ Нэгъуцум ыкӏи бэ темышӏэу ай ужым национализм зыфатӏорэри пашӏэ. Минрэ шъибгъурэ щэкӏырэ илъэсым ятӏонэрэ аубытыгъ. Аубыти, Новороссийскэ ащагъ, хьапсэм чӏадзагъ. Новороссийскэ хьапсэм чӏэсэу судым иӏоф ыӏуи укӏ тыралъхьагъ. Совет хабзэм иягъэ екӏэу народым иврагкӏэ алъыти укӏ тыралъхьагъ. Арти судым зеӏом ынэпсхэр къечъэхэу гъыгъэ. Арти илӏыгъэ пытагъэ ашӏэу щытыти раӏуагъ, Юсыф адэ угу къэмэхагъа ыӏуи зеӏом, хьау ыӏуагъ, сэ сызэраукӏытэрэп ыӏуагъ, сынэпс къызкӏехыгъэр. Сэ сызыкӏэгъырэр тилъэпкъ къырыкӏощт тхьамыкӏагъохэм апай. Ыӏуишъ, лъэпкъыр щыӏэзэ ежь ыгъэягъ.